Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3:30 ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũnĩ 26, mwainĩ wa mũonza, mwakanĩ wa 2025. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, nye nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Twamba kũnengelele maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Spika Wetangula kũkwata mbau ĩtambya ya President Ruto ya kũsumbĩka kwa tamu ilĩ. President Ruto na Minista Mbadi kũtũlwa mũtĩ kĩsomonĩ, Kindiki ayĩĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kũendeea kwa kĩsomo kĩte ndĩvi. Musalia Mudavadi kũtetea mũvango wa silikalĩ wa empowerment, ayasya nĩwaũtetheesya Akenya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Na maovisa ma volisi Masakũ kũsiĩĩa mũmanyĩw'a wa KMTC aikonanw'a na kwĩkya kana kake kyoonĩ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya, spika wa mbunge nene Doctor Moses Wetangula nĩweeyumĩlya wandanĩ kũmũkwata mbau President William Ruto kũsumbĩka nthĩ ya Kenya kwa tamu wake wa kelĩ. Ayĩelesya ũndũ silikalĩ yake yĩthĩĩtwe yĩany'a syĩndũ kwa wĩananu na mĩlatĩ ya kũalyũla nthĩ ya Kenya. Aineena kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kanduyi, kauntinĩ ya Bungoma, kĩwanzanĩ kya Posta Grounds, ĩsesonĩ ya kwĩkĩa vinya aamwaitũ, Wetangula nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩu kũmũkwata mbau President Ruto, ũla wamũkathĩĩa mũno kwa kũthayũũkya mĩlatĩ ĩla ĩkwamĩte vamwe na kũkĩlya mĩkalĩle na ũkwati wa nthĩ na kaunti 27. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Oilo Papa wa Roma, Wetangula. Siasa sya two term nĩsyeekũmbĩla ĩlembetanĩ ya Western kavindanĩ kala ateti ala maũngamĩte mũlengonĩ wa broad based metha maivika kyathĩnĩ kya kũkwata mbau ikundi sya mwaitũ kwa kaundinĩ ya Bungoma. William Samoei Ruto, round mbili, sio? Ruto! Ruto! Atongoi aa matongoew'e nĩ spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩmakũlya ene nthĩ maendee kũkwata mbau ũtongoi wa President Ruto, maiweta ta ũthũkũmĩte mũno kuma alika kĩvĩlanĩ na vena vata wa kũmũnenga mwanya wa kũthũkũma ĩngĩ ĩvindanĩ yavika nĩ kenda aminũkĩlye mĩlati ĩla ũtwaĩĩsye. Jambo la muhimu zaidi, ndugu zangu, siasa ya Kenya lazima tuilinde vizuri. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi haina nafasi katika nchi yetu. Lazima tuwe na heshima kwa Wakenya wote. Wale wakora ambao wanaongea ati sasa hata hii mchango tunachanga ni bure, waambie waende zao. Mtafanya hivyo? Wale wapinzani wetu ambao wanatembea hapa, nyinyi mnataka mjue ya kwamba sisi tulijua mahali tunatoka na tunajua mahali ambapo tunaenda. Sasa wale wanapiga mdomo, wanakosoa hii serikali yetu ya William Samoei Ruto, ambaye hawana maendeleo, hawana mapangilio, wanaona wivu wakishikana na baba wetu hapa, baba wa Roma na William Samoei Ruto na baba wa Raila, wakishikana wametuletea umoja Kenya hii, tuko na amani na tumepata maendeleo. Mũtetheesya wa President Farouk Kibet vamwe na atongoi angĩ nĩmavũthĩĩsye ũteti wa ũlei, maiweta ta ũendee na ũvuĩa kĩmena kya ũkavila vaa Kenya, na nĩmaĩlĩte ũsindwa nũndũ ũteti ũsu nĩ mũvĩte nĩ ĩvinda. Acha niwaulize swali. Nyinyi ni wa Kenya ama wa kabila? Wale wa Kenya ambaye ule Mkenya suit kombo, yule akivaa nguo inaenda kombo, yule meno chafu. Nyinyi watu wa Bungoma, amehamia kule US, nasikia anauza mandazi. Nyinyi watu ya Bungoma mnamwambia abaki huko ama akuja hapa? Apeleke ukabila huko, apeleke huko kabisa. Nyinyi mnasema tuendelee na Ukenya. Wangapi wanaunga mkono Mheshimiwa Moses Wetangula mkono? Ule mkabila, ile wakati tulikuwa tunamuhitaji hapa Bungoma, yeye alisema watu wa Bungoma hawafai. Nyinyi mnatosha ama hamtoshi? Nyinyi mnatosha ama hamtoshi? Ile wakati tulikuwa tunatafuta mtu ya kuongoza KRA, yeye alisema watu wa hapa Western hawajatosha kushika pesa, hawajui kuhesabu pesa, na sisi tukamwambia watu wa Western ni Wakenya kama wengine, wanaweza kuongoza. Ule wa mitego na ule mkabila ako na tabia mbaya, mpaka amesambaza utabia mbaya ya ukabila mbovu mpaka kule Amerika. Ashindwe asishindwe? Kavindanĩ kau, amwe ma ateti aa nĩmamũsũngĩa mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna, maiwete ndeto ila ũkũneena nĩ syake mwene, na kwa oyu Raila na Ruto makwatene kũthũkũma mwene nthĩ. Kuna kengine kalikuja hapa na mdomo refu 2017. Mkakapima, kakapata kura 50. Kakakimbia kule Nairobi. Saa hii kanaongea maneno mingi, unafikiri kuna kitu yote anajua. Kumbe nyinyi mlishapima yeye, mkajua hii mtu roho yake ni mbaya, mdomo yake ni chafu, akili yake ni majimaji. Ati anatuambia wananchi hawataki barabara, ati hawataki hospitali, ati kazi ni kutoa Ruto peke yake. Huyo ni kiongozi kumbavu, si kumbavu? Nakwambia Sifuna kaa Nairobi na yeye hatarudi kuwa senator tena. Kwa vile huyo ndiye alimpea na imeishia hapo. Huwezi pinga baba yako yule alikuweka hapo. Joseph Kithengi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwavũthĩĩsya mũno ũtongoi wa President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi kwa kĩla Mule waweta ta kũlekeleelya mũno maũndũ ma kĩsomo. Mule aineena sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩnyui SA aweta kana silikalĩ ĩvathĩĩe mbesa mbingĩ maũndũnĩ mate na vata, na nĩ aivu kwa silikalĩ kũweta kana vai na ilovia mbĩanu sya maũndũ ma kĩsomo o yĩla ene nthĩ mavinyĩĩwe nĩ maũndũ ma ũkwati. Kumana na kĩĩ, nĩwamwenda President William Ruto kwĩvetanga kĩvĩlanĩ, nĩkwĩthĩwa mũvango wake mũnene nĩ kũvitha ilovia sya maũndũ makonetye maendeeo vaa Kenya, na ti w'o watho wa silikalĩ kwĩ mwene nthĩ. Boni Mutisya nũkũtũelesya. Akomanĩte na asyai, alimũ vamwe na amanyĩw'a sukulunĩ ũyũ wa eĩtu wa Kĩnyui, Mule aweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ ĩendee na ũvinyĩĩa maũndũ ma kĩsomo, na President William Ruto aendee na kũaa ndoto sya kĩsomo ila syatiiwe nĩ President ũthũmũĩe wĩa Mwai Kibaki. Parents and Kenyans, we must wake up and say no to colonial dictatorship of William Samoei Ruto. And I have reason to say that. It is good to say one term, but parents, you need to know what is happening in the country today. It is too painful when John Mbadi wakes up and tell Kenyan parents they need to come back to their pockets and add money for school fees. Kibaki left for us free primary education, free secondary education, which must continue without fear or favor because we are Kenyans and we want the legacy of Kibaki to go on. Mule nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana nũndũ wa kũmakya kwona minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ vamwe na president maendee na ũvathĩĩa ilovia maũndũnĩ mate na vata kana mataĩlĩte ĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee. Mr. President and John Mbadi, listen to Mheshimiwa Mule today. You are saying you don't have money for our school and for our students in Kenya. But you are busy securitizing money from sports fund to build a 44 billion stadium at Ngong Road so that you can host African Cup of Nations and squander the money. Mr. Mbadi and Mr. Ruto, you have gone ahead and securitized tourism fund to build Bomas International Conference Center, who we don't know who it will serve, instead of giving money to education in this country. John Mbadi, you are telling Kenyans you don't have money for school fees. I want to tell you, Kenya has money. You are busy looking for money to build churches in your state lodges, not for Christianity, but for political theatry, for those who want to come to pray for you. I want to tell you, we don't need any church in State House. We'll go to our churches. What are you doing, Mr. President? Killing the future of this country. And you are saying no money to schools, but you have money for housing fund. Vaiweta kana wĩthĩwa mũio mũito kwĩ asyai ethĩwa nĩmendana na ũlika ngusunĩ na kũĩva maelo ma masukulu, o ĩla silikalĩ ĩsukumĩte maũndũ moo mbee na mwene nthĩ ũendee na ũvinyĩĩka nĩ maũndũ ma kĩũkwati. And you are telling us, oh my, we need to go back to our pocket. You have raided our pockets too much, Mr. President. Your pockets, our pockets are dry. Now you want to drain our pockets again, whereby you are telling Kenyans through Mbadi they must add 6,000 to make sure that these girls remain in school. No money to schools, and you have money to give to Kindiki to go and do women empowerment. You are saying you have no money to schools, and you have money to put up a 44 billion stadium for one event. Oh my God, come! Kumana na kĩĩ, aimwenda President William Ruto kwĩyũmbany'a kwĩnũka nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ ũkĩte, namo ta ngalĩko ya ũlei maĩsaĩtĩkĩla ona vanini kũvindĩĩsya na kwona maũndũ maendee na kwelelũkw'a. Mr. President, pack and go. Enough is enough. Now, for us who have interest in this country, we are going to tell it the way it is. You will say that we are politicking. You will say that we don't have a plan. Mr. President, I want to tell you, we as the opposition, we have a plan. Agenda number one, Ruto must go. Mr. President, I want to tell you, you are saying we don't have a plan. We are busy putting our plan and we must hide it from you as long as you can't see it to improve so that we can send you home. We have a plan. Mr. President, you are telling us we be bold enough to show you our plan so that you can copy it to redeem your image. Your image is irredeemable. You are going home in 2027. Kuma va Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kavindanĩ kaa, asyai maendee na kwĩkumbĩlwa nĩ wia wa kana kĩsomo kĩte ndĩvi nĩkĩtonya kũthela kumana na ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi. Atongoi ala makwete mbau kyama kya DCP nĩmaumie ũkany'o kwĩ Mũsumbĩ William Ruto ndakatate kũvetanga kĩsomo kĩĩ vala matĩsya kũtongoesya amanyĩw'a kũtwaĩĩsya maandamano Kenya yonthe. O na ũu wĩ o vo, mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana silikalĩ ndĩtĩkĩla matambya ala mavikĩĩtwe nthĩnĩ wa kĩsomo kĩte ndĩvi kya sukulu sya mũsingi na sekondalĩ masyoke na ĩtina, na nĩmekwĩka kĩla kĩtonyekana nĩ kana kĩendeeye. Dan Muthoka nũkũelesya. Maineena ndambũkanĩ ya ũteti kĩlio mbungenĩ kya Manyata na Runyenjes kũya kaũntinĩ ya Embu, atongoi aa ma DCP matongoiwe nĩ seneta wa Nyandarua John Methu na Cleophas Malala nĩmatĩsya kũtongoesya amanyĩw'a kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kethĩwa Mũsumbĩ Ruto nũkwosa ĩtambya ya kũvetanga kĩsomo kĩĩ kĩte na ndĩvi na kĩla kyambĩĩiwe nĩ mũsumbĩ wa katatũ wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, mũtũtia Mwai Kibaki. Kama wewe ni mwanaume William Ruto, ukijaribu kugusa pesa ya free primary na free secondary education, sisi tumesema tutaweka watoto wa shule wafanye maandamano, wakuwe mbele, twende State House, tutoe yeye katika State House. Jameni, muko tayari? Tumempatia wiki moja William Ruto, tarehe 8 mwezi wa 8. Kama utakuwa umetuma pesa kwa mashule, tunafanya maandamano, tunakuja kule State House. Siku ile ulichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ulipata Kibaki amefanya masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akatusaidia, ya secondary imekuwa ya bure. Wewe William Ruto, inawezekana watu wanakuadvise ni watu kama Oscar Sudi, mtu ya class 3. Mtu anaitwa Farouk Kibet, mtu ya class 4. So wewe hauoni hata ile mtu yenu ya hapa anaitwa Mundigi sijui class ngapi. Mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, ũla ĩatĩanĩte na atongoi aa ma DCP, nake nĩwamũkany'a Mũsumbĩ Ruto aiweta kana kũvĩngĩĩsa kĩsomo nĩ ũndũ ũmwe na kwananga nthĩ na ta atongoi mayĩtĩkĩla. William Ruto, tunasema wewe ni nini? Sasa unajua, wakati unataka kumaliza dunia, unaingia kwa masomo. William Ruto, hii mambo ya masomo imetengenezwa na viongozi mbele yako. Kwa nini sasa unakuja kuhangaisha Wakenya? O na ũu wĩ o vo, mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nake aineena ĩsesonĩ ya kũkwata mbau ikundi sya aamwaitũ kũya Kandui, kaũntinĩ ya Bungoma, nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana silikalĩ nĩkwĩka kyonthe kĩla ĩtonya kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kĩte ndĩvi nĩkyaendeea kwa sukulu sya mũsingi na sya sekondalĩ. Hakikishia wananchi wa Kenya, najua kumekuwa na tashwishi kidogo mambo ya elimu, and I want to state here that the Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Mimi nataka niwahakikishie kwamba kazi Rais Kibaki alifanya, kuna kazi Rais Uhuru Kenyatta alifanya, na hii serikali itaendeleza hiyo kazi, na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. Kindiki nĩwenda Akenya mavũthĩĩsye atongoi ala meũnyaĩĩkya maũvoo ma kana kĩsomo kĩĩ nĩkĩtonya kũthela. Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality. Duncan Muthoka, Mũtongoi TV. Kũngĩ, MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwenda atongoi ala asakũe kwĩvathana na ũteti wa tene na kũthũkũma mwene nthĩ, aiweta yĩĩ ti ĩvinda ya siasa. Ndawa aumya wĩtano kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kwĩkĩwa maram lelũnĩ wa kuma Matuu kũthi Kaonyweni, lelũ ũla kwa myaka mingĩ wĩthĩĩtwe ũtesĩlĩka kumana na mavia. MCA Ndawa ĩngĩ nĩwakathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti kwa wĩa ũla wendeesye wa kũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ. Ben Musoni watũmbanĩsye maũvoo. Aineenea nthĩnĩ wa ĩseso ya kwĩkĩwa maram kwa lelũ wa kuma Matuu kũthi Kaonyweni, MCA Ndawa nĩwaweta nĩ tene mũno kũtwaĩĩsya siasa. Aiweta mwene nthĩ nowe ũkamanya atongoi ala mathũkũmĩte na ala matathũkũmĩte nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027. Nĩtwĩw'a kwĩna siasa mbingĩ, na nendaa nĩkũlya andũ nĩmee siasa inamba ũvika. 2027 yĩ vaasa na nĩ ya Ngai, vai mũndũ wĩsĩkaa tũkemba kw'o kana tũikemba kw'o. Kwoou nendaa nasya ala mambĩĩie siasa mapema maekanĩa siasa isu nĩ saa sya ũthũkũma kyaũ mwene nthĩ. Yu ti ũneena ũũ nĩ lelũ wa Kaonyweni, na lelũ ũtũaa myaka yonthe vate mũndũ wa ũthũkũma. Na yu ti ũneena ngavana Wavinya nĩwaisye nũkũthũkũma lelũ, na yu ti ũneena maloli naa mavĩtĩte maendee na kwĩkĩa kyaũ mara. Kwoou nendaa nasya ala mwĩ na kĩneene, ithyĩ twĩmũnenga wĩa wa ũkũna kĩneene, na ĩla twĩ wĩanĩ tũikwata wĩa wa ũtethya wĩa. Ĩndĩ twavika 2027, mwananchi ti mũtumanu na mwananchi e metho, akamanya nĩ kũthũkũme kana ti kũthũkũme. Mũndũ ũla wathũkũmie nũkatuvwa, nake ũla ũtaathũkũma atambĩwa kwenda nyumbani. Ĩngĩ Ndawa nĩwaweta kũseũvw'a kwa lelũ ũyũ wa Kaonyweni nĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ala maendaa kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kaonyweni ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩasya kuma nthĩ yoombwa, andũ ma Kaonyweni mayaaĩthembwa na lelũ. Na mavia aa matiele ũla tũĩ nĩ ũvainĩ wa Yatta, ũla wĩ mavia ala metawa Ngũlũnĩ Ngai. Na nĩasya atĩ nookie na mũkumye ngavana waitũ Wavinya wa Ndeti. Nũnatũnengie atwakĩe sivitalĩ, dispensary vaa Kaonyweni, nũnaakie sivitalĩ. Na ĩla nookie ũlilya ĩvikĩte va, nũnatiie anengane instructions. Nũndũ andũ ma vaa nĩmanakathie kwĩsĩla vala nĩ, nĩ kenda maseũvw'e lelũ. Na atiie anengane instruction, atavya Waziri Nganga kana andũ aa ma Kaonyweni mena right ta andũ ala angĩ kũnewa lelũ. Na yu ti ũneena, nĩenda kwasya ĩsu nĩ ndoto ya come true. Nũndũ yu andũ ma Kaonyweni mena maisha meũ, nũndũ kũlingana ũndũ vaendeewe yu, within the next 3, 4 days, lelũ ũũ nũmba wĩkĩiwe maramu na waflateniwa watw'ĩka lelũ. Kwesa ĩthĩa andũ no moke vaa sivitalĩ na no mathi ndũnyũ na no moke vaa sukulu andũ matekũthĩna. O ta ũu nĩwaweta ena mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, aimwenda ngavana ũyũ kũema ĩthukĩĩsya nthũ syake na kũendeea na kwĩka nesa kwĩ ene nthĩ ma Masakũ. Ithyĩ kũũ kwitũ Matuu ward nĩ kũthũkũme, na nĩendaa ward ingĩ kũthũkũme. Na embwa ũndũ vaa vaendee ward ingĩ siendee ũu, Masakũ nĩ nthũkũme. Nayo ngwendaa kwasya andũ maitũ, tafadhali, Tweekeyĩkanĩsya mavia ma mana, lakini ndalaawĩtavye ngavana ĩmwĩe, kĩĩma kĩla kĩnene ĩkyoneka, wĩthĩaa kwĩ o tũlĩma tũngĩ tũnini, lakini kĩnene kĩkoneke kĩla kĩnene. Itĩ kũũ Yatta kĩla twonaa kya Mount Kenya. Lakini ũyũ ũvika kĩu kya Mount Kenya, ve syĩma ingĩ syĩ vaa katĩkatĩ na iiwetawa isu. Kwoou no lasima ũwetwe na ndawa iwetwa, na andũ ala me ũtongoinĩ maiwetwa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwaelesya silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩna mwolooto mũseo, aivũthĩĩsya atongoi ala maendee kũmĩvũa vamwe na mĩlati, mĩvango na myamũlo yayo. Nĩwavũthĩĩsya ũvũngũ ũla ũendee wa kana President William Ruto na nguthu yake ta malikĩtwe nĩ wia wa ũsakũani mũnene wũkĩte wa 2027. Aineena yĩla ĩtongoesye ĩseso ya empowerment ya atũi ma mota sya bodaboda ma Tharaka, Mudavadi nĩwaelesya ta vena atongoi maendee kwelelũkya Akenya maimakenga kana vai kĩndũ kĩendee nthĩnĩ wa mũtalatala wa silikalĩ wa bottom up. Lina Mũsangi na maũvoo. Aya, mbere akebikire Musalia Mudavadi. Onenea kauntinĩ ya Embu na ĩla mũtũi ya Tharaka Nithi, Minista mũnene Musalia Mudavadi nũwetie vata wa kũtetheesya kũkĩlya mathayũ ma ene nthĩ kĩũkwati, aumenda atongoi kũsukumĩĩa kwendeesw'a kwa isio na mũno mĩveanĩ ya kĩsomo, ũiiti, malelũ na ũtandĩthya. Kile tunafanya hapa sio kitu ya mzaha ama watu kufikiri kwamba Mheshimiwa Rais akifanya harambee ama nini. No. Let us look at the bigger picture of encouraging savings in the country. That is the message ambayo mimi nasema ni lazima tuondoke nayo hapa, kwa sababu tunataka vijana wetu, ndugu zetu, dada zetu wawe na uwezo through savings. And this is one way. Na tukichanga, we know it is going for a good cause because it is going to build the cooperative ya Tharaka Boda Boda. Unajua huko Nairobi, mumeona kwa runinga, wengine wanasema hii empowerment hakuna mtu inasaidia, ati tuachane nayo, tusifanye. Nyinyi mnataka tuendelee ama tuachane nayo? Tuendelee. Unajua wale wengi wanaongea kwa runinga, mtu akiwa Nairobi hajui kuna kijana wa bodaboda hapa mwenye alikuwa ameajiriwa kwa bodaboda ya mtu, anaambiwa kila siku alipe shilingi 300 ama 400 kwa mwenye pikipiki, anabaki na 100 ama 200 kwa siku. Huyo kijana ndiye Sir George ameenda akaombea pikipiki kutoka kwa rais. Rais amepeana pikipiki 20 hapa, kijana mmoja mpaka 20 watatoka hapa leo wakiwa na pikipiki yao. No kenda kwaĩlya umĩlu na wĩananu, Mudavadi nũwetie serikali ta ĩendeesye mĩvango kũĩkĩĩthya maũthũkũmi ma serikali nĩmethwa nthĩnĩ wa mĩtandao ũndũ ũmwe na nzĩa kĩvathũkany'o sya mĩkũmbũkanĩlye. Ingie kwa mpango mpya, lazima tupate matatizo kidogo. We want health for all Kenyans. Kwa mambo ya elimu, mimi nataka niwaambie, we shall work as a government. Hawa vijana wetu ambao wako kwa university na kwengine, I know it is very difficult even to get a meal. Kijana wa university kupata chakula kwa shule. Tunaweka budget kubwa, 600 billion kwenda kwa elimu. But we want to relook at this, tujue hiyo 600 billion inaenda wapi, because we want to organize that fund better so that all our children can be in university and can have a decent meal as we go forward. Is a two term of development and bringing the people of Kenya together. When you listen to our friends and our colleagues, they will tell you one term, and they tell you they have no other agenda, that their first agenda is to get rid of William Ruto, then they will know what to do with the country. Ta ũu aweta vata wa ene nthĩ kwĩtha mena ũthasyo wa ũneena, na kana vai mathayũ maĩle kwaa kumana na ene nthĩ kũtũmĩa ũthasyo woo wa kĩkatiba wa kũweta mawoni moo. Tunataka watu wawe na uhuru. Tunataka wawe na uwezo wa kuzungumza bila kudhulumiwa. That is what we want to develop in this country. So as much as we also tell people that be free, we also want to encourage our security forces also handle people carefully. We don't want to lose any more lives in this country. Mudavadi omenda Akenya kwĩvatana na mĩaanĩko mĩsinginĩ ya kĩmĩvaĩ na kũkwata mbau mũuo na ũkenda nzĩ kũsonga na mbee. We want everybody to know that we are a responsible government and we want to be responsible. And the only way to change a government is to follow the constitution of Kenya. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũlekany'a na maũvoo asu make Lina Mũsangi, tũthi ũthyũmũonĩ nĩtũsyokethetye. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ, atongoi na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo kũkwatĩĩa vanene kĩsomo kwĩ amanyĩw'a kauntinĩ ya Mombasa, na ĩla ĩtethĩĩtwe yandĩkĩthya maũsũngĩo maseo kwa kĩlungu kĩasa na kũsangĩa ũnyivu wa amanyĩw'a ala mekũlika imanyĩsyonĩ nene. Kwĩanana na mũyũmbe wa Changamwe, Omar Mwinyi, nĩ kana ve na vata wa asyai kũtaa syana syoo nĩ kana kwĩvetangana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ila itumaa matakwatĩĩa masomo. Ũu wooka kavindanĩ kala mũvĩa wa kũmanenga amanyĩw'a mwanya wa kũlika imanyĩsyonĩ nene na colleges, KUCCPS, weethĩwa ũimataa amanyĩw'a sub-kauntinĩ ya Changamwe kũkonia koosi kĩvathũkany'o na kũmathuthya kũkwatĩĩa masomo. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya na mũvĩa ũũ wa kũnengane mwanya kwĩ amanyĩw'a imanyĩsyonĩ nene na colleges na amanyĩw'a kuma sub-kauntinĩ ĩsu ya Changamwe na ala nĩ ma sukulu sya sekondalĩ, mũyũmbe wa kĩsio kĩu Omar Mwinyi yu nĩwathingĩlĩla ene ianda onthe maũndũnĩ ma kĩsomo kũka vamwe nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa na mũno mũno sub-kauntinĩ ĩsu ya Changamwe. Na kusisitiza mambo ya kuangalia vipi watatumia zile fursa ambazo serikali imetoa katika kusaidia wanafunzi waweze kujiendeleza katika zile fani ambazo wao wameona wanazipendelea na pengine wana tajiriba nazo pia vile vile. Mwinyi nĩwaweta kana yu asyai, alimũ na atongoi nĩmaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukumĩĩsya maũndũ ma kĩsomo kwa kũmakwata mbau amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya kana nĩmaũkitana na mĩtuo ĩtaĩlĩte na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ili jukumu lile ambalo walitekeleza liweze kusaidia wanafunzi ambao wanasoma maskuli. Because wakifanya vibaya, ni maisha yao yanaharibika, na wewe ndio ulikuwa uko in charge pale. Sasa utaona wewe unabeba pia ile mzigo, lakini pengine ni jambo ambalo hata hawa wafanyikazi wa serikali kama ma DCC, ma county commissioner, ma regional commissioner wanatakiwa pia wawe wanahusika, kwa sababu ukiwa katika eneo hili ni lazima uhakikishe kila kitu kinaenda sawa. Sasa ukiwa wataka kuaddress maneno ya ukora wa vijana na wewe uangalii mambo ya matokeo ya shule, utakuwa hujafanya kazi, kwa sababu ni matokeo ya shule inayosababisha kuzalisha haya magengi na watu ambao wanakuwa hawana hamu na mambo ya masomo, isipokuwa na hamu na mambo ambayo yako kando na mambo ya masomo. Kuna wale nchi ambao ni marafiki zetu ambao wanatupea nafasi ili Wakenya nao waweze kusomea katika nchi za nje. Tumetoa ule ujumbe kwa wananchi na tunatangazia hata Wakenya wengine ya kwamba we have those opportunities, though few, lakini ni vizuri hata na Kenya ikuwe ni part of the global community mambo ya masomo. Because this is when TVET institutions, we have programs that are transiting into the modular program, where the modular programs, trainees are only taking 3 months per one module. Right now, we are exposing them to their summative exams. They have already finished their module 1, and they are ready with skills because they have been trained 90% practical skills na 10% on the written. Kavindanĩ kau, nake Agnes Wahome, na ũla nĩ CEO wa KUCCPS, yu nĩwaweta kana amanyĩw'a 1000 katĩ wa amanyĩw'a mbee wa 10,000 na ala maneekĩte mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtu vaa kauntinĩ ya Mombasa, nomo manakwatie myanya ya kũthi imanyĩsyonĩ nene. Tukiangalia upande wa elimu hapa Mombasa, nimeweza kuelezea kuwa matokeo ya KCSE hayakuwa ya kufurahisha kwa upande wa Mombasa, na kuna umuhimu wazazi, viongozi na wale wanaoshughulika na mambo ya elimu katika hii constituency ya Changamwe na county kwa jumla waweze kuangalia kiini cha hii poor performance. Tukiangalia, Mombasa ilikuwa na an average percentage of only 12% qualifying to go to the university. The national average was over 25%. So tukiangalia ni nini kinachangia wanafunzi kufanya vibaya katika mtihani, na inafaa kuwa ni jambo ya kila mtu kuja pamoja. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmasiĩĩte kelĩtu ka myaka 23 kaikonanw'a na kũkowa kana ka kyumwa kĩmwe na kũkekĩa kyoonĩ. Martha Atieno, ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya KMTC Masakũ, aikwatĩw'a kũtwaĩĩsya kĩko kĩĩ kĩsionĩ kya Kenya Israel mũthenyanĩ ũmwe ĩtina wa kũtetheka kyumwanĩ kĩvĩtu. Atũi ma kamwĩlĩtu kau nĩmendie kũmanya nĩkĩ kelĩtu kaa kethĩĩtwe kate na kana, na ĩtina wa kũkatelemya, nĩw'o kamatwaie vala kanekisye kana kau, vala kekalĩte kyoonĩ kĩu kwa ĩvinda ya kyumwa kĩmwe. Daniel Musau, ovisa ũla ũũngamĩte ũsesei kĩsionĩ kĩu, nĩwaelesya syĩko sya mũthemba ũsu ta syĩkĩthĩĩte mũno, na ala maitwaĩasya makaema kũkwatĩkana nũndũ maikũna mevithĩte. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kwĩanana na atũi, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Lower Kĩandanĩ, nĩ kana mwĩĩtu ũsu, na ũla nĩ wa kĩmanyĩsyo kya KMTC, na ũla wĩ mwaka wa mbee kĩmanyĩsyonĩ kĩu, ewetwa kana ũnatethekie na kaũkenge, na vala ĩtina wa kyumwa kĩmwe, kaũkenge kau kethĩĩtwe kekĩĩtwe kyoonĩ kĩmwe kĩ vulotinĩ ila syĩkalaa mwĩĩtu ũsu. Na kwĩ ũmũnthĩ, maovisaa ma volisi, o ũndũ ũmwe na ala makũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ kauntinĩ ya Masakũ, maitetheanĩsya kumya mwĩĩ wa kana ku ũla wĩthĩĩtwe wĩkalĩte vu kyoonĩ kwa mĩthenya kauta. Sasa ndio wameweza kutuambia last Friday around saa 6, Aliweza kuzaa mtoto, na ule mtoto alikuwa mzima. Akaweza kumnyonyesha, na baadaye mtoto akakufa. Huyo mtoto bado juu ni student, the following day aliamka na akaenda shule juu alikuwa na mtihani. So kurudi kitu saa 10 aliweza kuja akapata ule mtoto ako bado kwa nyumba, ndo aliweza kuchukua ule mtoto na akadecide kumweka kwa choo. Nimeweza kumuuliza kwa nini aliweza kufanya hivi, akatuambia yeye alikuwa hajui on what to do. Alituambia hiyo ndo aliona na hakuna kitu ingine. Msichana saa hii tumeweza kuchukua, saa hii ameweza kudetainiwa, saa hii ako Machakos Police Station. Atũi aa nĩmaendeea na kũelesya kana mĩkalĩle ya mwĩĩtu ũsu yĩthĩĩtwe yaũmakya mũno, mawĩte kana nĩvatonyeka akethĩwa anatethekeie ovu nyũmbanĩ ĩla ũnekalaa, na ĩtina wake kwĩkya kana kũu kyoonĩ. Ndio nikakuja nikapata alikuwa na mimba, mimba ameshatoa. Nikipita hapo nje ya choo nasikia harufu, na mtoto ndio huyo hana mtoto. Sasa kutoka hapo ndio nikaambia mafundi walikuwa wanatengeneza hapa kwa hii gate ya hiyo plot. Nikawaambia huyo msichana alikuwa na mimba na hatuoni mtoto, na nikienda hapo nyuma ya choo kuna harufu, na yeye mwenyewe anaosha manguo hapo nje na ameanikaanika kila kitu. Na juzi nikimwongelesha ananiambia wanaweza ama wanaweza fanya chochote kile wanaweza fanya. Na alijifungulia kwa nyumba, juu harufu imekaa wiki mzima kwa choo, tulikuwa tunasikia harufu tu, ni ile kubahatisha, ni kama tunahisi kitu mbaya, lakini si mbaya. Kutoka hapo nimeenda tumechungulia, tukapata vitu zimetupwa kwa choo. Na damu zinamwagika huko kwa plot, na anatupa parts huko mwisho wa choo, ile ya ndani anatupa takataka huko. So, na nilimpata akiosha na nini, manguo hapo na besheni, damu zilikuwa na manguo huko, nikajua sasa ametoa ama amezaa. Ndio nikaambia majirani sasa. Ndio wakasema tuulizie, ametoa ama imefanya kutoka. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla nake mũnini wa Kivu Lower Kĩandanĩ, John Musembi, ndaneena na andĩki ma maũvoo aumya ũkany'o kwa eĩtu onthe mevathane na mĩtuo ĩno, ndaweta ta silikalĩ nĩmeũmosea matambya momũ ma kĩ-mĩao, na ĩngĩ ndendekethya eĩtu ala methĩwa na mawĩto ta aya kũkĩlasya kĩĩo kyoo na kũneenany'a na ene nthĩ nĩ kenda kũkwata maũsũngĩo, ĩndĩ ti kwĩka kĩko ta kĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Lower Kĩandanĩ, vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kya KMTC, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩminũkĩlĩlya no ũseo tũkosa mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV nĩ Christine Katangi Machakos, ethĩwa nĩmanenganie bodaboda 20 Tharaka, manengane kĩla vandũ ve kĩkundi kya mota Kenya yonthe. Ũsu nĩw'o wĩananu wa meko. Ve ũngĩ akasya Mũtongoi TV, Raila anakwatanie na Ruto amũkenge. Ti kũkwatania Akenya, amũnenga mbadi ta wa kũsoma budget na asya budget nĩ nzeo ĩso, asya mbesa sya kĩsomo vaiĩ mbesa sya kĩsomo. Mbadi aĩle nĩ ũtia wĩa nũndũ ndesĩ wĩa wake nĩ mũlandi. Kyalĩlĩ, Kitui West. Mũtongoi TV, Ruto ekĩte ata? Yake nĩ one term, nĩ patũpatũ kuma ngalĩkonĩ sya Kitui. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 4 syatilĩka ndatĩka 8. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Ithyĩ ma Mũtongoi TV twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.